Père de miséricorde, Dieu de toute tendresse, je viens à toi à pas lents et les mains vides, portant dans mon cœur la poussière de nombreux chemins et la fatigue de batailles que je ne sais plus nommer. Je dépose devant toi les jours qui se sont enchaînés, les nuits où mes pensées tournaient comme un moulin sans eau, les heures que j'essayais de contrôler comme si le temps m'obéissait, et je reconnais humblement que seul en toi, mon âme trouve un refuge sûr où se reposer et respirer. Tu me connais parfaitement. Tu sais ce que je dis et ce que je tais, ce que j'offre et ce que je cache, la larme que j'ai retenue pour paraître forte et le soupir que je n'ai pas osé lâcher de peur de m'effondrer. Devant ton trône de grâce, je n'apporte ni justification ni victoire à afficher. J'apporte la dépendance, j'apporte la soif, j'apporte la faim du vrai repos, celui qui jaillit de ton cœur comme un fleuve d'eau vive et coule en toi là où le découragement a élu domicile. Je t'adore parce que tu es le Dieu qui accueille et ne rejette pas, qui écoute et ne fait pas taire, qui rapproche et ne repousse pas. Je t'adore parce que, tandis que j'essaie de soutenir le monde de mes bras courts, c'est toi qui tends la main et soutiens l'univers sans effort. Je t'adore parce que lorsque mes forces s'épuisent, les tiennes commencent sans hâte, parce que lorsque ma vue s'obscurcit, ta lumière se lève sans blesser mes yeux, parce que lorsque je perds le rythme, ton esprit m'apprend à respirer à nouveau. Tu ne me méprises pas quand j'échoue, tu ne m'accables pas quand je trébuche, tu ne m'effaces pas quand je rapetisse. Tu m'appelles par mon nom, et lorsque ton appel touche la racine de mon âme, quelque chose de las en moi se défait comme un nœud qui trouve enfin des doigts patients. Alors je viens m'incliner, je viens m'abandonner, je viens dire avec une simple vérité, je suis à toi et j'ai besoin de ton repos. Reçois, Seigneur, le fardeau de la performance que j'ai jeté sur mes épaules comme une armure qui, au lieu de me protéger, m'a blessé. Combien de fois ai-je confondu amour et approbation, service et spectacle, sainteté et liste de choses à faire? Combien de fois t'ai-je invoqué pour bénir une course que tu n'avais jamais commencée, des chemins tracés par orgueil, des batailles gagnées par peur? Je t'abandonne la hâte qui a transformé la prière en récit, l'écriture en obligation, la communauté en audience. Lave-moi du perfectionnisme qui a paralysé mes affections, de la comparaison qui a flétri la joie, de l'ambition déguisée en zèle qui m'a éloigné de la douceur de ton joug. Si mon cœur est devenu une scène, tamise les lumières et tire le rideau. Que seule ta table demeure, simple et abondante, où le pain est ta parole et le vin ta présence, et où je puisse m'asseoir comme un fils, non comme un artiste las de porter des masques. Reçois encore le poids des lendemains que j'ai tenté de porter aujourd'hui. Combien de nuits ai-je rempli de scénarios inexistants? Combien de matinées ai-je gaspillées à tenter de maîtriser des vents qui ne soufflent pas à mon commandement? Souffle ta paix sur la mer intérieure de mes hypothèses. Apaise le tonnerre des questions qui exigent des réponses immédiates. Et indique, avec ta patience de berger, l'étape possible, le devoir du jour, l'étreinte du présent. Apprends-moi à rassembler mon âme jusqu'aux limites de ta volonté, à croire qu'aucune nouvelle n'arrivera avant ta providence, qu'aucune porte ne s'ouvrira hors de ton calendrier, qu'aucune vallée ne subsistera si ta voix dit « Lève-toi ». Si la peur bâtit des forteresses, entoure-les de ta promesse. Si l'anxiété cherche à dominer, renverse-la par ta souveraineté. Si l'incrédulité se moque des souvenirs du bien, élève des monuments commémoratifs là où je t'ai vu fidèle, même si je n'en... Elle comprenait pas le chemin. J'apporte aussi le passé avec ses pierres, certaines lisses par tant de manipulations, d'autres encore acérées, des souvenirs que j'ai appris à cacher et une culpabilité que je croyais pieuse parce que je les gardais comme pénitence. Ne me laisse pas transformer le remords en autel, ni l'amertume en identité. Prends, Seigneur, chaque scène qui m'accuse, chaque phrase que je ne peux réécrire, chaque porte que j'ai fermée par immaturité, et recouvre tout cela du vaste tissu de ta grâce. Là où j'ai blessé, inspire la réparation. Là où j'ai été blessé, inspire le pardon. Là où je me suis perdu, inspire le retour. Et s'il y a des cicatrices
qu'elle raconte ton histoire en moi, non pas ma chute, mais ton relèvement, non pas mon entêtement, mais ta patience, non pas la honte d'hier, mais la dignité née de ton amour indéfectible. Que ces marques cessent d'être un scandale et deviennent un témoignage que ta miséricorde vaut mieux que la vie. Au milieu de cet abandon, je demande le don du repos sacré, qui n'est pas paresse, mais obéissance, non négligence, mais confiance, non fuite, mais permanence. Que mon lit devienne un autel où je reprenne le contrôle, que ma nourriture devienne un sacrement de sollicitude, que la pause dans mon emploi du temps devienne un espace pour ta voix subtile qui ne rivalise pas de volume, mais occupe simplement le centre. Apprends-moi à dire oui à ce qui est nécessaire et non à ce qui dévore, à travailler avec la dignité de ceux qui coopèrent et non avec l'angoisse de ceux qui se croient irremplaçables, à m'arrêter avec l'audace de ceux qui savent que le monde tient bon, parce que tu es Dieu et non parce que je ne m'arrête pas. Que ma montre se convertisse à ton calendrier, que mes objectifs s'inclinent devant ta sagesse, que mes ambitions apprennent à parler le langage de ta croix, où la puissance est service, le triomphe est abandon et la gloire est amour déversé. Embrasse, Seigneur, mon corps fatigué, ton temple que j'ai si souvent traité comme une machine. Partout où se trouvent les muscles tendus, pose ta main. Partout où la respiration est superficielle, respire ton souffle. Partout où la douleur persiste, verse une huile de réconfort et de guérison. Si l'insomnie est devenue une veillée de peur, rends visite à la nuit avec ta paix. Si le réveil est déjà une terreur, relève-moi avec ton chant. Si mon estomac est empreint d'anxiété comme une pierre, transforme l'amertume en manne. Fais de mon repos une liturgie simple. Les yeux qui apprennent à se fermer sans culpabilité, les épaules qui apprennent à s'abaisser sans honte, les mains qui apprennent à s'ouvrir sans calcul. Et lorsque le corps s'arrête, puisse l'âme découvrir, sans fanfare, que ta présence continue d'œuvrer en moi, réorganisant les meubles de l'intérieur, balayant les recoins, allumant les lampes, parfumant les pièces, dressant la table pour le lendemain. Dans le secret de mon cœur, place ton joug sur moi, non comme une barre qui opprime, mais comme une étreinte qui guide. Ajuste-le à mes mesures avec tes mains de charpentier, afin qu'il m'unisse à ton rythme et que je cesse de courir seul. Si j'accélère par insécurité, ralentis-moi. Si je freine par tristesse, réchauffe-moi. Si je m'égare par vanité, appelle-moi doucement, par mon nom, comme tu as appelé tant de personnes sur le chemin, et je te suivrai. Apprends-moi l'art du rythme de la grâce, marcher sans chichi, servir sans se mettre en avant, obéir sans dureté, croire sans ostentation. Que la douceur soit ma force et l'humilité mon horizon. Que la joie soit douce et profonde, non une euphorie fragile. Que la paix soit ferme et concrète, non un silence fin. Et que dans chaque tâche, je reconnaisse ton regard, approuvant avant le résultat, garantissant la dignité avant les applaudissements. Je te bénis parce que tu n'exiges pas que j'arrive entier pour me recevoir. Toi-même, tu me rends entier par ta présence. Ton amour n'est pas un salaire de performance, c'est un héritage d'enfant. Ta maison n'est pas un auditorium pour les grandes actions, c'est un refuge pour les pèlerins. Ta table n'est pas un prix pour les vainqueurs, c'est une nourriture pour les affamés. C'est pourquoi je te consacre l'épuisement qui m'a conduit ici, comme celui qui livre la boue que tu sais transformer en vase. Je te consacre les larmes qui ont arrosé cette supplication, comme celui qui croit que pas une seule goutte ne se perd sur le sol de ton royaume. Je te consacre le silence qui a suivi chaque phrase, comme celui qui sait que ton œuvre la plus belle se réalise, lorsque je cesse enfin d'essayer de la mériter. Reçois-moi, Seigneur, et fais de moi une demeure de repos pour toi, afin qu'au gré des flux et reflux de la vie, mon cœur devienne un jardin où ta paix pousse comme un arbre et ombrage toutes les peurs. Et quand je me lèverai de cette prière, que ce ne soit pas pour retourner à mes anciens fardeaux, mais pour ne recueillir que ce que ton amour me confie, ce qui tient dans mes mains libres, ce qui porte ton parfum, ce qui porte du fruit sans m'épuiser.
Si un fardeau tente de remonter sur mes épaules, rappelle-moi tendrement l'endroit où je l'ai déposé, à tes pieds, là où tout trouve sa juste mesure. Si une voix tente de dire que le repos est une perte, réponds-toi que le repos est la foi. Si une habitude tente de me forcer à retomber dans ma hâte d'antan, invite-moi à revenir à ta table, et j'y retournerai. Car en fin de compte, ma sécurité ne réside pas dans ma discipline, mais dans ton invitation inépuisable. Elle ne réside pas dans mon zèle, mais dans ta protection. Elle ne réside pas dans mon contrôle, mais dans ta main. À toi, Seigneur, je consacre cette partie de ma vie et cette partie de ma prière. Que ton nom soit exalté non seulement sur les sommets, mais aussi dans les plaines de la routine, non seulement par de grands signes, mais aussi par de petits actes de fidélité, non seulement par des chants retentissants, mais par la douce respiration qui dit « Je t'appartiens ». Que ta gloire envahisse les couloirs de ma maison, les tables de mon travail, les recoins de mon quartier, et que ta paix descende sur moi comme une rosée qui ne se mérite pas, mais se reçoit. Je t'adore, je t'exalte, et je t'accorde le droit d'être roi de mon repos et seigneur de mon rythme. Reste avec moi, et que mon repos en toi soit un témoignage vivant que Jésus me suffit. Amen. Seigneur Jésus, doux et humble de cœur, j'ouvre devant toi un chemin d'abandon qui ne cherche à rien prouver, seulement à accueillir ce que tu m'offres. Je fais silence en moi pour que ta voix trouve place, et dans cet espace, je dépose ma volonté, comme celui qui pose son visage dans la paume de ta main. Tu sais comment les impulsions me détournent de mon centre, comment un zèle sans lumière me prive de douceur, comment le désir de bien faire devient un obstacle à l'amour simple. Alors, je dépose à tes pieds le désir de contrôle, le calendrier surchargé, les projets que j'ai perdus de vue. Prends-moi par les épaules avec cette douce fermeté que toi seul possèdes, et apprends-moi le rythme de ton joug qui ne blesse pas, qui ne frotte pas, qui ne déchire pas, mais qui épouse, embrasse et guide. Je veux apprendre de toi non seulement les œuvres, mais le rythme, non seulement les commandements, mais le cœur de ceux qui les accomplissent par affection, non par peur. Je ne désire pas une vitrine de vertu, je désire une maison habitée par ta présence, où chaque pièce respire ton repos et chaque fenêtre s'ouvre sur ta paix. Je dépose sur ta table les noms que je porte, les situations qui m'assaillent au petit matin, les dilemmes qui me serrent la poitrine. Je ne t'apporte pas de solution toute faite, j'apporte la matière première de ce que je suis et de ce que je vis, afin que, de tes mains d'artisan, tu puisses pétrir à nouveau l'argile, en retirer les pierres cachées, humidifier ce qui a séché et lui donner forme en un vase qui serve, me libérer de l'habitude de signer seul les pages qui appartiendraient à ton toucher, me libérer de la confusion entre urgence et importance, bruit et vie, mouvement et finalité. Échange mon poids contre ton héritage léger et, en procédant à cet échange, grave en moi la précieuse connaissance de ton immuable bonté, de ton regard infatigable, de ton amour intransigeant. Si je tends la main pour reprendre ce que je t'ai déjà confié, fais naître un sourire sur tes lèvres et rappelle-moi, avec la douceur de celui qui éduque sans humilier, que la traversée est sûre lorsque tu gardes les rênes. Parle à mon corps, Seigneur de toute vie. Aux épaules qui insistent pour se lever, envoie la nouvelle de ta souveraineté. À la nuque raide, offre l'huile de la consolation. À la poitrine qui s'anime, délivre la mélodie d'un psaume qui n'a pas besoin de scène. Que le sommeil devienne un sacrement de confiance, l'éveil un acte de gratitude, la nourriture un rappel que tout vient de tes mains. Que chaque pause dans la journée soit une petite liturgie où, sans fanfare, je te contemple dans l'ordinaire, que je te reconnaisse dans le verre d'eau, dans la pause entre les tâches, dans l'étreinte qui arrive à l'improviste. Que la routine, si souvent accusée d'être grise, devienne un jardin irrigué par ta présence, où germent les fleurs de patience, les fruits de bonté, les racines de persévérance, que je ne manque pas de vigueur lorsque la charité exige des efforts, mais que cette vigueur ne soit pas un aliment pour la vanité, qu'elle soit une force empruntée à ta joie, distribuée, en temps voulu et te restituée à la fin de chaque voyage.
Touche aussi mes pensées, esprit qui sonde les profondeurs. Ferme les portes par lesquelles l'imagination catastrophique entre pour piller la sérénité. Balaie les couloirs où d'anciens échos répètent des phrases qui ne viennent pas de ton cœur. Installe des gardes aux fenêtres de mon esprit, afin que le cynisme, le désespoir et la dureté n'y prennent pas racine. Ouvre, en retour, les lucarnes par lesquelles l'espoir entre avec une lumière nouvelle. Apprends-moi à discerner entre ta voix et les bruits qui m'appellent dans des labyrinthes, que je reçoive les pensées qui édifient et rejettent avec douceur, celles qui corrodent. Place sur mes lèvres des mots qui coopèrent pour la paix et suppriment la contrainte d'exprimer des opinions par légitime défense. Accorde-moi le fruit de la maîtrise de soi, afin que je ne sois pas esclave des impulsions et la légèreté de reconnaître les limites sans culpabilité. Là où l'anxiété exige des cartes détaillées, offre la foi qui marche avec la lumière du prochain pas. Là où la mémoire revient pour montrer des scènes de trébuchement, place la bannière de ta miséricorde sur le plateau avec la phrase que tu as déjà écrite. Pardonner, aimer, refait. Dans le domaine des relations, Seigneur amoureux de la communion, réorganise mes intentions afin que je puisse servir sans dissoudre, aider sans envahir, accompagner sans contrôler. Rends-moi le courage de demander de l'aide quand j'en ai besoin et l'humilité d'accepter que je n'ai pas besoin d'être la réponse à tout. Là où j'ai échoué, inspire une véritable réparation. Là où j'ai outrepassé, accorde-nous un repentir qui ne soit pas une performance, mais un chemin de retour. Là où le lien s'est effiloché par la somme de petits oublis, accorde-nous le miracle d'un nouveau départ autour de ta table. Que la communauté à laquelle j'appartiens soit un hôpital pour les fatigués, une école de douceur, un atelier de réconciliation. Que nos agendas n'étouffent pas la charité, que nos projets ne kidnappent pas la tendresse, que nos rêves ne mutilent pas la simplicité, que ton repos ne se limite pas à un refuge individuel, mais s'étende comme l'atmosphère du royaume parmi nous, rappelant que personne ne s'épanouit dans l'isolement, que la joie se multiplie lorsqu'elle est partagée, que les fardeaux s'allègent lorsque les épaules se serrent les coudes. Apprends-moi à sanctifier les limites comme celui qui honore un commandement de sagesse. Libère-moi de l'orgueil qui confond toute puissance et responsabilité. Permets-moi de dire non avec douceur quand l'âme se rend compte qu'elle a déjà tout donné. Permets-moi de dire oui avec intégrité quand ta volonté arrive avec la clarté de midi. Ôte de mon vocabulaire les promesses hâtives nées de la peur de déplaire, et rends-moi les paroles pures nées de l'écoute. Permets que le service que je rends ne devienne pas une monnaie d'échange pour une approbation, mais l'expression d'une ancienne gratitude qui n'a pas besoin de reçu. Et si, pour un instant, la vieille tentation vient me visiter, qu'elle trouve les lumières éteintes et la porte fermée, car tu es dans la pièce secrète en conversation avec moi, et rien n'est plus important que cette rencontre. Je te contemple, Seigneur de la moisson, marchant dans les champs de mon cœur. Je te vois arracher les mauvaises herbes des exigences imposées, fertiliser la terre de promesses, arroser patiemment ce qui semble prendre du temps, tailler soigneusement ce qui a poussé de travers. Et tandis que tu accomplis ce travail lent et parfait, apprends-moi à valoriser le processus, à être reconnaissant pour le bourgeon avant le fruit, la racine avant la fleur, la sève invisible avant le parfum. Chasse de moi l'impatience qui arrache la plante pour mesurer sa croissance, l'anxiété qui récolte vert et laisse la bouche amère, la distraction qui oublie de se réjouir de ce qui a déjà poussé. Donne-moi des yeux pour voir ta fidélité dans les détails, pas seulement dans les grands gestes. Donne-moi la sensibilité pour remarquer les petites délivrances, les rencontres providentielles, les noms qui étaient une protection. Et quand je ne peux pas voir, donne-moi le souvenir que tu vois pour moi et que tu gardes ce que je ne peux pas surveiller. Fais de ta parole mon oreiller et ma lampe. Que je ne l'étudie pas comme quelqu'un qui cherche un argument, mais que je l'embrasse comme quelqu'un qui trouve un foyer. Qu'elle m'interrompe quand je souffre, me réconforte quand je suis abandonné, me provoque quand je suis tiède.
Que les évangiles ravivent en moi l'émerveillement de qui tu es, que les psaumes me prêtent le langage quand je suis silencieux, que les lettres me rappellent que j'appartiens à un corps plus grand que mon emploi du temps, qu'aucune lecture ne soit sèche, mais toujours arrosée par l'esprit qui l'a inspirée, que je t'entende entre les lignes et dans les lignes, que toute l'écriture pointe vers le repos que tu as inauguré en portant sur toi ce que je ne pouvais pas, et qu'à la table du pain et de la coupe je me souvienne non pas de ma compétence, mais de ton abandon, non pas de mon exploit, mais de ton chemin, non pas de ma résistance, mais de ton oui sans réserve. Je sais que reviendront des jours rapides, des tâches urgentes, des exigences légitimes. Je te demande donc, non pas une bulle pour m'isoler, mais un cœur stabilisé en toi, que la tempête trouve un lac en moi, non par mon mérite, mais parce que tu habites au centre. Que la pression extérieure ne détermine pas mon pouls, car le métronome est désormais ton esprit. Que l'inattendu, au lieu de me briser, me ramène à la prière. Que je marche dans les couloirs bondés comme quelqu'un qui porte un charbon ardent de l'autel, sans brûler, mais en l'illuminant. Que la douceur n'est pas un défaitisme, mais une force apprivoisée. Que la joie n'est pas une anesthésie, mais une lucidité reconnaissante. Que le repos ne soit pas l'absence de lutte, mais la présence du capitaine qui a déjà vaincu. Et lorsque la peur essaie de me baptiser dans son eau froide, plonge-moi à nouveau dans ton amour parfait, qui chasse la peur et me donne un nouveau nom. Et parce que ton invitation s'adresse à ceux qui sont accablés, j'assume l'identité de ceux qui sont dans le besoin. Je laisse tomber à terre le manteau de l'autosuffisance. J'accepte de m'asseoir parmi ceux qui apprennent, non parmi ceux qui s'enseignent eux-mêmes. Je reçois de toi la sangle qui lie mon pas au tien, et je marche lentement, mesurant calmement le sol, regardant attentivement le ciel. Si le soleil est fort, tu es ombre. Si la nuit avance, tu es feu. Si la route se brise, tu es pont. Et je continue, non pas parce que j'ai des cartes sophistiquées, mais parce que j'ai une compagnie fidèle. En chemin, j'érige des autels de gratitude pour les tronçons déjà conquis. Et quand l'envie d'abandonner murmure, je récite doucement la simple vérité qui me soutient. Tu es avec moi. Avec cela, je retourne au centre, je rassemble la paix que j'ai laissée tomber, et je continue. Enfin, Seigneur, je te consacre le fruit que je n'ai pas encore vu, les réconciliations que tu planteras, la santé que tu renouvelleras, la vocation que tu affineras, le repos qui deviendra culture en moi. Reçois mon souffle comme un hymne, mon travail comme une offrande, ma pause comme une adoration. Garde-moi des conversions dans lesquelles je deviens le produit de ma propre performance. Préserve-moi dans l'évangile dans lequel je suis l'œuvre de ton amour, et si, à un moment quelconque, je prends à nouveau ton cœur pour mon image déformée, dissipe la tromperie par le souvenir de ton doux visage, et je me rendrai une fois de plus, jusqu'à ce que l'habitude de se rendre, répétée en 1000 petits choix, devienne vie, et la vie, soutenue par ton oui, devienne le témoignage que le vrai repos a déjà commencé, et que personne ne peut le voler. Amen. Christ vivant, source qui coule sous la terre desséchée de ma fatigue, j'entre dans ton sanctuaire, pieds nus et le cœur ouvert, non pour faire étalage de mes vertus, mais pour permettre à ta présence de réorganiser ce qui est déplacé. Prends-moi tout entier, avec ce que je sais et ce que j'ignore, avec ce que je célèbre et ce que je cache, et fais de mon intérieur une demeure habitable, où les portes qui grincent reçoivent de l'huile, les fenêtres coincées s'ouvrent à la lumière, et les pièces froides gagnent en chaleur. Je dépose devant toi les clés que je gardais encore dans ma poche par peur de perdre le contrôle. Je te permets, avec la fermeté du vrai Seigneur, d'entrer dans des pièces que j'ai toujours tenues closes. Là où l'orgueil a construit des étagères pour des trophées vides, où la culpabilité a empilé des caisses de lourds souvenirs, où l'anxiété a installé un bureau de sombres prédictions. Viens et transforme tout en bibliothèque de grâce, que les vieux livres d'accusation reçoivent le sceau du pardon, que les photos jaunies de la défaite soient légendées avec ton soin,
que la chronologie approximative de mon histoire soit révisée par la fidélité que tu as cousue, point par point derrière mes tentatives d'autosuffisance. Bien-aimé Sauveur, je désire apprendre la sainte science du repos qui ne se dérobe pas au devoir, mais l'embrasse avec sobriété, qui ne fuit pas la douleur, mais la laisse imprégnée d'espoir, qui n'idolâtre pas la productivité, mais honore le fruit mûr né au bon moment. Conduis-moi à ton atelier de silence, où les instruments sont accordés avant le concert. Puissé-je y percevoir comment l'esprit ralentit lorsqu'il réalise qu'il n'a plus besoin de prouver quoi que ce soit. Apprends-moi à respirer comme quelqu'un qui prie sans parole, à marcher comme quelqu'un qui a confiance en la terre, à ne dire que ce qui construit. Si un sablier insiste pour hâter mes pas, tourne-le au bon moment et rappelle-moi que tu n'es pas l'otage des horaires. Si une sirène hurle en moi, apaise l'alarme avec la certitude que tu étais sur le bateau lorsque la tempête a soulevé des vagues plus grosses que la coque. Si des pensées tortueuses tentent d'occuper le grenier, laisse les colombes se poser et non les corbeaux, afin que la paix puisse y trouver son nid. Seigneur de tendresse, je te demande de laisser le corps apprendre de nouveaux signes, des épaules qui se détendent de l'intérieur, une mâchoire qui désapprend à mordre l'anxiété, des mains qui troquent les poings fermés contre les paumes ouvertes. Que le repos ne soit pas une récompense à l'épuisement, mais un mode de vie né de la confiance. Que le sommeil devienne un rite d'abandon et l'éveil un rite de gratitude. Que le simple goût de la table, un miracle quotidien, et l'eau ordinaire étanche des soifs que je n'ai pas encore nommées. Là où règne la raideur, tends ta main qui modèle. Là où règne une douleur persistante, enveloppe-la de ta présence chaleureuse. Là où règne une fatigue persistante, souffle un souffle de soulagement afin que je comprenne mes limites comme des limites sages et non comme une condamnation. Si une habitude néfaste m'arrache à la quiétude, rééduque mes choix sans humiliation. Si un souvenir amer tente d'empoisonner le présent, dissous le mauvais goût par ton indéfectible sollicitude. Si une blessure palpite encore, scelle la plaie avec de l'huile et du vin de peur qu'elle ne s'envenime en secret. Berger qui connaît les chemins, conduis-moi sur des routes où le rythme est humain et la compagnie divine. Je t'abandonne la tentation de marcher seul, de prendre des raccourcis qui promettent une arrivée rapide, mais coûtent cher. Je t'abandonne la manie de tout mesurer au résultat et non à la fidélité. Je t'abandonne la hâte qui me faisait trébucher sur les gens comme s'ils étaient des obstacles. Réapprends-moi l'art de marcher avec les gens, que je devienne l'apprenti de la patience, du conseil qui attend son heure, de l'étreinte qui n'envahit pas, que je respecte les clôtures des jardins lorsqu'elles protègent les jeunes plantes et les portails ouverts, lorsque l'hospitalité exige une table plus grande, que les paroles qui sortent de moi aient la texture du baume et non la dureté du rejet. Si je me trompe de ton, accorde-moi la rétribution de l'humilité. Si je me trompe de timing, accorde-moi la rétribution de la prudence. Si je me trompe d'adresse, accorde-moi la rétribution du pardon demandé sans excuse futile. Et quand j'y parviens, protège-moi de la vanité de me prendre pour une source. Puis-je savoir que je ne suis qu'une coquille, portant l'eau qui vient de toi. Dans le travail quotidien, Dieu, présent dans l'ordinaire, transforme l'obsession en diligence, l'anxiété en concentration, l'activisme en service. Que le travail ait le goût de la vocation, et non de l'idolâtrie. Que les objectifs servent la vie, et non l'inverse. Que les horloges marquent des occasions d'aimer, et non des courses pour la survie. Entre les échéances et les tâches, réserve-moi de petites éclaircies, 5 minutes de lumière sur le trottoir, 2 gorgées qui deviennent des louanges, un chant qui tranche avec le bruit, un verset qui trouve refuge et me rappelle que ton attention précède ma performance. Et quand je me sens dépassé, ouvre un espace dans le mur. Quand je me sens perdu, allume un phare au coin de la rue. Quand je me sens seul, amène-moi un compagnon de voyage, comme sur le chemin antique où tu ouvrais les Écritures et apaisais les cœurs sans cesser de rompre le pain. Seigneur, qui prend plaisir à la restauration, visite les archives où j'ai déposé des promesses qui semblaient différées. Dépoussière les rêves endormis, non par caprice, mais par manque d'air.
Emmène-les sur le balcon pour qu'ils se prélassent au soleil, arrose-les de ta parole fraîche, corrige ce qui était tordu à la base, ajuste les attentes nées trop grandes et qui avaient besoin d'être taillées. Apprends-moi que l'espérance est un arbre aux racines profondes, pas une fleur en plastique, que la persévérance est un muscle entraîné par de petits exercices, pas un héroïsme épisodique, que la joie est une rivière souterraine qui coule à travers les saisons, pas un feu d'artifice qui éclate et disparaît. Que lorsque je vois des pousses émerger, je ne les écrase pas dans la précipitation pour les récolter. Que lorsque je vois des retards, je ne les appelle pas échecs. Que lorsque je vois des portes qui ne s'ouvrent pas, je ne casse pas les serrures, mais que j'attends le trousseau du ciel au bon moment. En attendant, confie-moi des tâches simples, balayer la maison du cœur, dresser la table des affections, nettoyer les fenêtres de la perception, allumer la lampe de l'espoir avant la tombée de la nuit. Esprit qui intercède par des gémissements quand les mots me manquent, apprends-moi le langage du silence habité, où je ne fuis pas, mais demeure, où je ne somnole pas, mais veille avec douceur, où je n'invente pas de scénario, mais observe ta main tissée, fil par fil, ce que je ne peux saisir. Là je veux apprendre la bénédiction de ne pas répondre à tout, de ne pas m'engager dans toutes les disputes, de ne pas porter tous les fardeaux. Je veux apprendre la bénédiction d'entendre mon nom prononcé par toi avec l'intonation précise qui guérit. Je veux apprendre la bénédiction de répéter de petites prières qui me recentrent « Je suis en toi ». Tu es en moi. C'est assez pour aujourd'hui. Et que de ce lieu, des gestes concrets émergent. Fermer l'écran, ouvrir la Bible, ralentir, augmenter la bienveillance, éteindre l'excès, allumer la tension. Que chaque petit choix devienne une brique de paix et qu'au bout de semaines ordinaires, je découvre une construction solide et silencieuse. Père de miséricorde, gardien de mes frontières, je désire bénir le temps. Le passé avec ses épines et ses parfums, le présent avec ses traversées, l'avenir avec ses inconnus. Je ne suis pas un conservateur de musée polissant une vitrine de souvenirs, je suis un pèlerin qui recueille les signes de ta bonté et poursuit son chemin. Je ne suis pas un météorologue de demain, je suis un disciple qui marche avec la lumière du prochain pas. Je ne suis pas l'intendant de tout, je suis un serviteur qui gère ce qu'il reçoit et remet le reste entre tes mains. Que ce réalignement suffise à apaiser ma poitrine et à organiser ma demeure intérieure. Que la simple vérité, tu règnes, je repose, devienne un axiomatique dans mon raisonnement et un hymne dans ma respiration. Et lorsque quelque bruit tentera de briser cette certitude, que le son de ton appel me parvienne à nouveau, non comme une exigence, mais comme une étreinte. J'arrive enfin à ta table invisible, et tends les mains vers le pain de la confiance et la coupe de l'abandon. Je ne demande pas d'applaudissements, je demande de la nourriture. Je ne demande pas une scène, je demande de la présence. Je ne demande pas de chemin facile, je demande une compagnie fidèle. Scelle en moi la conviction que le repos que tu m'offres n'est pas une pause entre deux guerres, mais la règle continue de ton amour en tout lieu. Qu'il envahisse aurore et crépuscule, file d'attente et rencontres, bonnes et mauvaises nouvelles. Qu'il devienne climat, culture et terre, et non pas seulement une visite. Et que le parfum de ce repos, où que j'aille, touche ceux qui sont fatigués. Qu'un regard sûr les sauve de leur hâte, qu'une parole sèche leur redonne souffle, qu'un geste discret les guide vers la source. Tout en toi, tout par toi, tout pour toi, jusqu'à ce que le cœur apprenne à jamais le rythme du ciel. Amen. Dieu saint, maître du temps et des saisons intérieures, je te présente le dernier souffle de cette supplication, tel celui qui dépose sa couronne et se tient pieds nus sur une terre consacrée. Je ne viens pas négocier des promesses, je viens ouvrir les mains. Je ne viens pas énumérer des exploits, je viens confesser que le meilleur en moi est né lorsque ton amour a pris les rênes. Accueille la part la plus intime de ma fatigue, celle qui ne peut exprimer ce qui fait mal, et transforme-la en terreau fertile, où l'espoir fleurit même après de longues sécheresses. Que ta présence occupe les espaces autrefois vides,
que ta paix comble les vides où l'anxiété s'est insinuée, que ta joie discrète visite les recoins sans fenêtre et y illumine le matin. Accepte le désir d'apprendre à vivre chaque heure avec sérénité, à accomplir chaque tâche avec dignité, à te retirer le soir, comme celui qui rend au Père ce qu'il a reçu le matin, confiant que tout se réorganisera sous ta protection. Je te consacre les voyages à venir, les questions qui refusent de s'endormir, les désirs à élaguer et les peurs qui perdront leur nom à mesure que ta voix se fera plus forte. Que ta grâce devienne le sol sous mes pieds, le toit au-dessus de ma tête et la lumière qui guide mes pas, afin que rien ne puisse me persuader de retourner au poids que j'ai laissé à tes pieds. Là où j'avais l'habitude de construire des forteresses pour me protéger, dresser une tente de rencontre, là où j'avais dressé des bannières pour prouver ma valeur, planter un jardin de service, là où j'avais construit des murs d'autodéfense, portes ouvertes par lesquelles coule l'hospitalité. Et lorsque la mémoire voudra réécrire des épisodes à l'encre noire, plonge ces pages dans le fleuve de miséricorde qui coule de ton trône, afin qu'elles reviennent purifiées et lisibles avec des notes de bas de page qui nous rappellent « Ici, l'amour présidait, bien que les yeux ne l'aient pas perçu. Je te loue pour les chemins que je n'ai pas choisis et qui pourtant étaient la voie idéale pour m'apprendre la dépendance. Je te loue pour ta compagnie dans les heures silencieuses, lorsque mon propre vocabulaire me faisait défaut. Je te bénis pour la discipline qui a corrigé la direction sans briser le vase. Je te remercie pour les attentes qui ont empêché les récoltes vertes et pour les portes restées closes jusqu'à la maturité. Que cette reconnaissance devienne une habitude, que la gratitude ne soit pas une visite occasionnelle, mais une résidente de longue date, que le souvenir des délivrances ne se perde pas au fond des tiroirs, mais soit plutôt accroché au mur de mon cœur comme des tableaux à contempler par tous les sens. Là où j'ai tendance à oublier, installe des cloches du souvenir. Là où mon imagination exagère les défaites, corrige le tir par la promesse. Là où la hâte me pousse à prendre des décisions hâtives, appelle-moi doucement par mon nom et donne-moi le temps de respirer. Je te demande de porter un regard compatissant sur la vocation que tu m'as confiée, qu'elle ne devienne pas captive des attentes des autres, ni une tribune pour l'ego qui se pavane, qu'elle soit un hôtel de service, une table de partage, une école de douceur. Apprends-moi à aimer sans condition ce que tu places sur mon chemin, à corriger sans blesser, à accueillir sans posséder, à guider sans tenir en bride. Et, quand je manque de sagesse, offre-moi le silence, afin que je ne remplace pas la révélation par le bruit. Que chaque petit geste porte le sceau du royaume, faire un coin, écrire une ligne, écouter quelqu'un se défouler, sourire à ce qui n'a pas d'audience. Que le véritable repos s'exprime non seulement dans l'arrêt, mais dans la manière de marcher, non seulement dans le sommeil, mais dans la manière de regarder, non seulement dans le silence, mais dans la manière de parler. Que la sérénité devienne la signature au bout de chaque page. Prends, Seigneur, le corps que tu m'as donné pour demeure et temple. Régule le rythme que j'ai perturbé. Guéris ce que le stress a blessé. Fortifie ce que l'excès a usé. Là où le souffle se raccourcit, inspire un souffle ample. Là où la colonne vertébrale porte un poids ancien, apaise-la comme quelqu'un qui dessert une fermeture éclair. Là où la peau garde le souvenir des soucis, apaise-la avec une huile réconfortante. Que le repas ait le goût du soin, et l'eau rappelle le baptême. Que les pauses réparties tout au long de la journée soient de petits pèlerinages vers le sanctuaire où tu demeures. Que lorsque je m'allonge, la confiance me couvre comme un manteau. Et, lorsque je me lève, la gratitude me revête de vêtements propres. Lorsque le travail exige de la vigueur, apporte une énergie propre. Lorsque l'emploi du temps menace la paix, repositionne les priorités. Lorsque la voix intérieure exige la perfection, réponds avec tendresse. L'amour est le fondement et le progrès la conséquence. Dans la sphère des liens, je demande des yeux pour voir la douleur d'autrui sans juger, des mains pour aider sans envahir, des pieds prêts à accompagner sans imposer la vitesse. Là où j'ai manqué de présence, inspire la réparation.
Là où j'ai exigé plus que ce que je pouvais donner, inspire l'humilité. Là où j'ai rendu un fardeau au lieu d'un soulagement, inspire une demande de pardon qui ne pose pas pour les photos. Rassemble autour de ta parole une communauté de guérison, un peuple qui repose dans le même berger, une famille qui paie ses factures quotidiennes avec la monnaie de la bonté. Que cette atmosphère de repos se répande dans le quartier, contaminant les coins de rue, les couloirs et les lieux de travail, que la paix trouvée dans le secret est un parfum qui se répande, une musique qui s'entend au loin, un geste qui en déclenche d'autres. Et si j'oublie mon appartenance, rappelle-moi par le contact d'un frère ou d'une sœur, l'alliance qui nous unit. Protège-moi de la tentation de romancer ce que tu me demandes de faire simplement. Protège-moi de la tentation de spiritualiser ce que tu me demandes de simplement me reposer. Protège-moi de la tentation de courir là où tu demandes des pas, de tenir là où tu demandes des paumes ouvertes, de parler là où tu demandes un silence habité. Accorde-moi une sobriété qui tient dans ma poche, une joie qui n'a pas besoin d'être mise en lumière, une fidélité sans calcul. Si le succès me sourit, garde-moi de perdre ma lucidité. Si la critique survient, garde-moi d'éteindre la flamme. Si la pénurie frappe à la porte, assure-moi que le pain qui a du sens ne manquera pas. Que la générosité soit le reflet de la confiance, et non une anxiété déguisée. Que la prudence soit l'expression de l'attention, et non une peur fantasmée. Que l'audace soit le fruit de l'obéissance, et non d'une vanité impatiente. J'ouvre aussi les tiroirs où je gardais les brouillons de prière interrompus. Je rassemble ces papiers, j'en raye les marges, et je complète les phrases restées sans verbe. Apprends-moi à intercéder avec persévérance et légèreté sans transformer l'autel en bureau d'état civil, à attendre une réponse avec des yeux qui continuent d'aimer la vie, à recevoir non pas comme un réprimandé, mais comme un réorienté, à célébrer, oui, comme quelqu'un qui reçoit une mission, non un trophée. À ta table, le pain reste suffisant et la coupe continue de déborder. Donc, lorsque mon zèle désorganise mes priorités, serre-moi des portions de prudence. Lorsque mon esprit dégringole, serre-moi une chaleureuse consolation. Lorsque mon orgueil s'enfle, serre-moi une humilité tranchée finement, et que le palais de mon cœur reconnaisse l'assaisonnement du ciel et le redemande, sans artifice, dans ma vie quotidienne. Soutenez le regard qui s'aligne sur l'horizon sans perdre de vue le sol. Affermissez le pas qui accepte aujourd'hui sans être enchaîné à la peur du lendemain. Ajustez votre oreille à votre voix parmi des milliers d'alertes. Imprégnez votre peau du souvenir que l'étreinte de l'esprit garde au sein de ce que les vents secouent au dehors. Quand les nouvelles arrivent en désordre, vous organisez votre cœur face à l'agenda. Quand les portes se multiplient, vous montrez celui qui a été oint. Quand les chemins se croisent, vous indiquez celui qui mène à la vie. Si la nuit avance, elle allume une colonne de feu. Si le midi bouillonne, il projette une ombre de grâce. Si l'aube est longue, elle chante des comptines sur l'esprit qui s'obstine à calculer. Enfin, accepte la décision de vivre le repos comme une obéissance. M'arrêter quand tu ordonnes, continuer quand tu envoies, céder quand tu demandes, insister quand tu confirmes. Que mon existence devienne un oui soutenu, une réponse continue, une musique qui n'a pas besoin d'être criée pour être entendue. Puissé-je, en traversant des lieux familiers, les voir avec un regard neuf? Puissé-je, en visitant de nouvelles terres, porter la carte de ton caractère? Puissé-je, en rencontrant d'autres personnes épuisées, partager l'adresse de la source et, si nécessaire, les accompagner jusqu'à ce que le verre touche leurs lèvres. Et si jamais l'espoir semble inaccessible, que l'œuvre reprenne en moi sans appel, comme celui qui allume une lampe à l'aube et prépare le pain avant le lever du jour. Il reçoit cette conclusion comme le début d'une nouvelle saison. Non pas un point final fier, mais 2 bras levés en signe d'abandon. Non pas un discours fermé, mais une vie ouverte. Non pas un but accompli, mais un cœur bien disposé. Tu règnes en secret et en public, au commencement et à la fin, à l'ascension et au retour.
que ta douce autorité demeure comme un climat permanent et que tout le reste s'adapte à ton rythme. À toi qui es refuge et envoi, repose et direction, silence qui guérit et parole qui crée, je consacre ce que je pense, ce que je ressens, ce que je fais, ce que j'espère. Garde-moi intérieurement, guide-moi extérieurement, affermis mes pas sur le terrain de la grâce, et laisse, partout où j'irai, l'empreinte légère de celui qui a appris à marcher avec toi. Amen.